Nyob zoo na cov kwv tij na. Tau ntev thab npaj da lawm, tsis tau tuaj nrog nej sib cav sib ceg, sib tawm tsam, sib nto qaub ncaug, sib iab liam, sib thuam saum huab saum cua no lauj. Tab sis txob nyuaj siab na, txob nyuaj siab cov kwv tij. Yawg hlob li Nyug los tseem noj qab nyob zoo na, tseem nyob luag ntxhub ntxhib, hauj lwm khov kho. Kuv nyuam qhuav ya mus California rov qab los txog lauj. Pais saib kwv saib tij saib phooj saib ywg, coj kuv yawg tub coj mus khi tes ntag. Lawv cov brother sister thiab cov niam tais thiab cov txheeb cov ze xav muab yawg hu plig khi tes no ces coj yawg pais hu plig khi tes ntag lawm. Tam sim no rov qab los txog lawm. Tau hnub no yawg hlob Li Nyug tawm los los, kuv yuav tawm los muab tus chas las Li Nyug li yawg thaub dev tom Hmoob na. Yawg thaub dev tom Hmoob na, yog nej tsis paub dev tom Hmoob no ces yog nws muab nws tis hu Hmoob tom Hmoob no na, yawg puas thaub laus no na. Xyov puas yog puas thaub laus thiab. Tej zaum a nyuv kuj qaib qe os thiab, ib tug los kej tsis dhau ib tug thiab. Hais txog ntawm yawg thaub dev tom Hmoob thiab kuv wb na, tab sis yog ib tug neeg coj lej cuaj na, ib tug neeg coj lej cuaj na pob tw na. Ces hnub no yawg muab yawg tus lej cuaj coj los coj ntawm pob kub lawm. Muab lej cuaj coj ntawm pob kub ces ob lub noob qes thaiv qhov muag tag yuav tsis pom kev ne. Ua, yawg dev tom Hmoob lauj koj na yawg. No li tsis zoo siab hais tias no li tus nyab no na, tham hluas nraug na. Es hnub no hais tias yog Nom Lis tus nyab tham hluas nraug lawm ces Nom Lis yuav tsis tau nce txaj nrog lawm, yuav tau dim yuav plam mus no ces Nom Lis huab cheej ces Nom Lis hu nqa rau ntaus na heev tiag tiag lauj, heev tshaj qhov heev li lawm lauj. Ces koj ne yawg dev tom Hmoob lawm, hu, mob koj siab tiag tiag lauj yawg lauj. Cov kwv tij Hmoob Mes Kas tsis zoo siab rau Nom Lis muab rau ntaus yawg hluas no na. Ces koj tawm tuaj mas hu, koj chim tiag tiag heev tiag tiag mas, koj ua npaum nkaus li tus poj niam ntawd tus nyab no yog koj tus ntag. Koj chim npaum ntawd ntag yawg. Ua, dev tom Hmoob lawm, xyuam xim ho yawg, laus li koj lawm yawg. Txhob tuaj nrog lawv cov hluas sib pauv tswv yim lawm. Koj tuaj nrog lawv pauv tswv yim ces tsis haum koj siab ces plawv nres ho yawg. Yus twb ua ib tug neeg coj lej cuaj ntawm pob tw na. Yus twb yog ib tug neeg coj lej cuaj ntawm pob tw, zais ntsej zais muag zais suab, ces ho yus ho hais tias yus tsis ua YouTube, tab sis yus ho kaw suab kaw lus coj mus rau tus ub tus no, muab yus tej suab tej lus tej tswv yim tej kev ntxub ntxaug coj mus tawm tsam tib neeg no lauj. Dev tom Hmoob ces yog li koj tiag tiag ho yawg. Dev tom poj ntxoog ces yog koj tiag tiag los yawg lauj thaub lauj. Koj na yawg, koj qhia yawg hlob Li Nyug soj, ua cas Nom Lis rho rauj ntaus tus hluas ntawd, es ua cas yuav mob koj siab ua luaj na yawg? Yog koj nyob ze ces koj mus txeeb kiag rab rauj ntawm Nom Lis ces koj xa ua nws yawg hluas ntawd taub hau hlwb txeej tag tiag. Koj ua npaum nkaus li tus ntawd yog koj nyab los yog koj poj koj se na yawg. Koj mas ub, tuaj tawm tsam Hmoob Mes Kas hais tias ua cas nej yuav mus txhawb nqa cov neeg mus deev luag poj luag sev no ntag. Yog dev tom Hmoob, kuv qhia koj, koj twb nyob teb chaws Amelikas no thiab zoo li koj kuj paub Amelikas txoj kev cai tab sis koj niag ruam ruam awb npawb npawb na yawg. Hais lus yug mos ntsuav koj lub qhov ncauj xwb ces koj tsis meej pem na yawg. Kuv hais koj, peb Hmoob Amelikas no tsis yog tias txhawb lub tswv yim mus deev luag poj luag sev na yawg. Qhov naj npawb ib na, yog dev tom Hmoob os, lawv mus pom ob tug me nyuam no nyob tom phoj xwb na, nkawd zaum nkawd txuas lus xwb na. Es qhov no niam yog coj los luj tau hais tias sib deev lawm ntag. Qhov no coj los hais tias yog hais tias, o, nkawd txawm sib deev rau ub rau no es yawg hluas no tab meeg tuaj caij tsuj lawv, saib tsis taus lawv es muab lawv poj niam deev no ntag. Ces qhov no cia li muab txhais tau hais tias qhov no yog ib qho es tso kev rau lawv es lawv pom ces lawv muab rauj ntaus rauj tshuav kom tuag no ntag. Hu, yawg dev tom Hmoob lauj, koj na yawg, koj tsis feeb meej tiag tiag lauj yawg lauj. Yog kheev lam hais tias lawv mus ntes kiag tau hauv txaj liab qab ploog, es lawv lub siab tsis qhuav dej plawv tsis qhuav ntshav es lawv chim dhau lawm, es tus txiv cia li rho tauj ntaus no mas, crimes of passion, heat of the moment. In a court of law, it might excuse him. Okay. Tab sis lawv mus txhom tau tom phoj xwb na. Lawv twb tsis pom hais tias ob tug no liab qab ploog sib deev no na. Es lub teb chaws no leej twg yuav muab txoj cai rau koj es mus pom ob tug tib neeg sib hais lus xwb es lawv cia li rho tauj ntaus cuag ntaus dev li no, ntaus cuag ntaus dab ntaus tej hauv paus ntoo no ntag yawg thaub dev tom Hmoob. Es cia li mob koj siab chim koj plawv es koj cia li yuav los hais tej no lus es cia li los caij tsuj thuam peb cov Hmoob Meskas nplooj siab loj nplooj siab dav siab zoo txawj sib hlub no ntag yawg. Yawg thaub npawm meuj. Ces hnub no lauj, koj hais tias koj tsis tuaj Nom Lis tog, koj hais tias koj tus txhaum ces yog tus txhaum mus deev luag poj luag sev a. Kuv tuaj tsoob kiag koj niag poj niam niag poj ruam na yawg, twb tsis txhaum na yawg. Maum dev tsis co tw dev, txiv dev tsis nce no yawg, koj puas paub li ntawd? Yog yawg hlob li nyuj tuaj tsoob kiag koj niag poj ruam, twb tsis txhaum lub ntuj lub teb, twb tsis txhaum koj na yawg. Koj ua tsis tau dab tsi rau kuv na yawg. Qhov no yog koj poj niam hloov siab xwb na. Koj niag qau me me ua tsis tau na yawg. Koj tsis khov na. Koj mus tsav maum rhuav tsheej vas nthiv lawm xwb na. Koj niag tswj tswj ntxhiab tsis da dej na. Koj los txog lub vaj lub tsev ces koj tsis da dej, koj toob nkeeg koj tsuas mus tsav maum rhuav. Niag laus lawm thiab ces qau tsis hauj lwm ne, ces koj poj niam hloov siab, koj yuav ua cas ua tau na yawg? Koj ua tsis tau, you ain't shit you can do about this. Paub txoj kev cai mas yawg, hu tas nplua tuaj los tuaj ntes koj xwb ho yawg. Koj yim hawv ces koj yim mus nyob nkuaj na ho, yawg thaub ruam, yawg dev tom Hmoob. Peb Hmoob Mes Kas tsuas hais li no xwb na yawg. Peb Hmoob Mes Kas hais tias the whole atmosphere, tag nrho es qhov lawv thaij duab na, tsis khw li na yawg, koj puas paub li ntawd? Lawv tuaj soj tom phoj es ob tug me nyuam, lawv tus nyab zaum ntawd ho tus hluas zaum ntawd es nkawd tham pem xwb na. Es lawv tuaj txog es cas lawv ua ntuj teb liab ntsuab ho tsiv xob tsiv xu li na. Es txiv yawg cia li nqa ib rab rauj ho ib rab niag crowbar ntawd es cia li yuav muab ntaus rab niag qhib qhib lo luv no es cia li ciaj thiab tuag los yeej yuav muab ntaus kom tuag li no na. Txoj kev cai lub kij, txoj kev cai ua neej los tsis yog, txoj kev cai ua dab los tsis yog, txoj kev cai Nplog teb los tsis yog, txoj kev cai Mes Kas los tsis yog, tsis muaj ib txoj kev cai nyob lub ntiaj teb no hais tias yawg ua yog na, tshuav hais niag tsov tom ruam zoo li koj thiaj yog xwb na. Zoo li koj thiab Nom Lis thiaj tias yog no xwb na. Ua li kuv hais os, tsis yog yawg hlob Li Nyug promote es koj cia li tab meeg mus deev luag poj luag sev na. Tam sim nej puas muaj pov thawj hais tias tus hluas no deev na? Nej puas muaj pov thawj tias tus hluas no tau deev? Nej twb soj lawm na, nej twb soj xyov puas tsawg hnub puas tsawg vas thiv lawm twb soj tsis tau ne. Ces txog thaum kawg ces cia li mus ntes tom phoj, ces cia li muab iab liam xwb ne. Dev tom Hmoob lauj. Txog koj ua neej nyob es koj coj lej cuaj ntawm pob tw ces coj coj ntawm pob tw ces coj los coj ntawm koj pob kub na yawg. Koj tig qhov twg los niag qau dai vias ntawm koj pob kub ho ob lub noob qes thaiv koj lub qhov muag tag tsis pom kev lawm na yawg. Ces hnub no no lauj, koj ho yuav tuaj tawm tsam ntiaj teb hais tias ua cas ntiaj teb yuav mus, Hmoob Mes Kas yuav mus ruam luaj li es yuav Hmoob Mes Kas yuav mus txhawb nqa tus neeg mus deev luag poj luag sev no na. Hmoob Mes Kas tsis txhawb nqa tus neeg mus deev luag poj luag sev na. Hmoob Mes Kas hlub tshua txog tus raug es lawv muab raug ntaus na. Muaj cai nyob tsis lig na yawg Thaub Ruam. Koj lam zoo hais xwb os yawg. Yog koj puas muaj tub mas yog koj tus tub mus thab raug luag tej poj niam es luag tuaj ua tsiv xob tsiv xu no rau, tus ntsej muag ntawm koj mas ntshe koj haj yam hu tas npluaj koj hu FBI os, koj hu CIA os yawg. Tus neeg tais caus coj lej cuaj ntawm koj pob tw na yawg. Es Hmoob Mes Kas pab nyiaj mus kho pab nyiaj mus hlub tshua txog tus hluas no xwb ne, tub qaug koj ntag. Tsis muaj ib txoj kev cai ua neej nyob ntiaj teb no es ob tug me nyuam nyob tom phoj sib tham no xwb es yus cia li khiav mus txog tod es yus ua tsiv xob tsiv xu es yus cia li muab rauj coj mus ntaus cuag ntaus dev, ntaus cuag ntaus dab, ntaus cuag ntaus hauv paus ntoo li ntag. Tsuas hais Hmoob mej cia li siv txoj kev cai, txoj kev cai es yus ntse ces yus tsuj caij tsuj ruam, yus muaj ces yus saib tsis taus cov pluag, yus coob ces yus saib tsis taus cov tsawg xwb na. Yus muaj zog ces yus ntxub cov tsis muaj zog xwb lauj. Tsuas hais tus npawm mej zoo li koj xwb lauj. Es hnub no koj hais tias koj tsis ua YouTube, koj tsis ua YouTube, koj tsis ua YouTube ces shut your motherfucking mouth, nigga. Es nyob twj ywm xwb. Tab sis ib qho ob qho mas koj tuaj hais lus, ib qho ob qho koj tuaj hais lus, ib qho ob qho koj tuaj hais lus. Ne, hais txog thaum kawg ces hu, koj chim tiag tiag li los yawg lauj. Koj tseem chim tshaj Nom Lis chim los no yawg. Thaub Ruam, koj puas paub na yawg? Tos Hmoob ruam Hmoob lim hiam las. Nej xav seb tos lawv cov Hmoob Yaj na, lawv caiv plawv yog vim li cas lawm. Thaum lawv haus lauj kaub ces lawv yuav muab lub plawv coj los ua kev cai ces tus ruam mus ze xwb ces lub plawv ploj, tab sis lub plawv twb nyob hauv puag hauv qab lawm ces lawv npog tsis tau los ces lawv ces muab liam tus ruam ces muab tus ruam tua pov tseg, muab tus ruam lub plawv thau coj los haus ne, txog thaum kawg no cas thau tau ob lub plawv los ne. Qhov no yog cov npawm mej zoo li nej tsis saib qab tsis saib hau no. Chim tog twg tuaj ces tsis yuav kev cai, chim tog twg tuaj ces tsis saib qab tsis saib hau ces chim tog twg tuaj ces luaj maum txuas luaj rauj mus txog twg ces tsuav twg xwb tiag. Es tus dev tom Hmoob zoo li koj tsis muaj siab tsis muaj ntsws los, koj tsis muaj nplooj siab tsis muaj nplooj ntsws los, es koj tseem tuaj txhawb nqa cov neeg es tsis saib qab tsis saib hau tsis siv kev cai coj los luj ntsuas seb raug qhov twg. Lub txim raug rauj ntau mas raug rauj ntau na. Lub txim tuag mas tuag na, lub txim kho nyiaj mas kho xwb na. Ua li ntsej muag dev tom Hmoob lawm koj na yawg. Koj sim muab pov thawj los sob yawg. Muab pov thawj kom tau saib tus hluas no deev lawv tus nyab no puas tsawg zaug es caij txim nyog muab rauj ntaus na yawg. Heev kawg yog siv txoj kev cai qub qab ntawd ntes tau muab pav xa ob peb ncaws taw rau ces yuav li no xwb lauj. Es mam muab nplua xwb na. Koj xav tias rab rauj ntawd tsis mob los? Yog hlau ho yog ntsej muag ruam. Ces hnub no Hmoob Mes Kas tsis pom zoo lawm. Ib puas tsav yam txoj kev lawv ua hnub ntawd peb ntsia saum daim video na lawv tsis muaj leej twg pom zoo li ho. Peb Hmoob thoob qab ntuj no muaj nplooj siab nplooj ntsws, siv kev cai coj cai yeej pom qhov uas tsis yog tag li no ho. Tsuas hais tus npawm miauj zoo li koj no cia hais tias yog no xwb lauj. Mob koj sab tag tag li thiab na yawg. Tam sim txoj chim na yog na. Anyway, yog muaj hnub twg koj muaj lub peev xwm tshwm kiag koj lub ntsej lub muag zoo li yawg hlob li nyug no ces wb mam rov qab tham na, ok. Yog tsis yog li ntawd ces kav tsij muab koj tus lej tshuaj coj mus ntsaws tob tob ntawm koj pob tw xwb yog. Neeg ruam lawm.